Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong MAC constituency kaparlo Mukidur LP School along lo thanbang Pinky Kathania achiklo chiklo lo than thesi sorkar pen kipi abainong cho-enbom. Pinky Kathania apo ke Ripen Kathania. Aphrang Hamren krongkrok malomsi do bonsitame alangli Guwahati arongsopi damjui pen hadaksi kedo kethak tame pathirsi achor arup do-et pen non asopi Pinky Kathania abang Karbi Anglong alongri along thanbang avoreng anghoi kachepalongji aphan Hamren Soyali asor pu chekrongsi kedamtang 14 May 2022 arni Mukidur LP School along joining lo. Halaso arni pen damjui pen lo kethanji kalisi Mukidur LP School SMC atum aphan apharlo tame chojordetlo. Atheke SMC penta batai batai lamhoi pisi chiklo jonphli adormaha pipedet ajok puthot SMC along vangsi diya chohang pen lo than pamepo pu chechaksi puthot SMC atum tame diyasi adormaha kipiji aphan ridak chipidunsi pelongpilo lapen aphi thuke vangvepin ason cheplangtanglo pusi Mukidur SMC thanbang lapen hadak kedo cheroktok arat atum ningjeponlo. Non lapusonsi kacheplanglo labangso Pinky Kathania abang lo kacharli aklimsomar akai along kijui mate akai kanahokji asai anatthusi dambom ason. Atheke higher authority pen chenglok BMC, BPEO, CRC atum aphong aphong inquiry vandet pen non pu-an ta thannat kechunpon theklongle pusi hadak arat lapen headmaster abang than pachinilo. Tangte labangso aphong aphong inquiry alo report kodaksi kevirchoklo puta hadak cheroktok arat atum manghu pronglo. Quality education ke aphi ta aphi piklang. Non lapusonsi cheplangbom lapulote atheke keche aso aphan thanbang asai kipi ke quality education kipiji aphan mangmun anta hemanno pu-anlo. Chinthong ahavar chot kali, non lapuson klimsomar atum aphan lo kethanthe alam keklang ke jasemet pet alamthe thoi kedo akeche kebe aso aphan lo thanbang appointment rong arlo a school along pipo, anke latum kedo kethak kasiksak pen inglong pu pathesi do thekthe pu pen penang an atum lo than damdedet titi lapen penang an atum ke joining dam pen puthot transfer chepondet lapuson dopik lake ahok alam binonglo. Karbi Anglong Autonomous Council anghoi kachari atum pen chenglok KAAC Education CEM Richard Tokbi lapen ke local MAC atum chelangdun pameme bang akhei aphan ardi pidun rong pulote ladak henlo kechokche ke lapen anparta KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang tame keche kebe atum aphan lo thanbang avoreng anghoi piponpe pen methang khei hejan mate inglong akhei hejan voreng avarsai pipon pu asonte pusi kadokave Karbi Anglong arat tame aning hangrinti. Atheke Karbi Anglong ke natne pen kevang keche kebe aso aphan kali lapen Karbi arat aso aphan chot. West Karbi Anglong pen Greatson Timung report, News 18 Diphu. প্ৰাথমিক বিদ্যালয়ত যোৱা মে' মাহৰ 14 তাৰিখে সহকাৰী শিক্ষক শিক্ষয়িত্ৰী হিচাপে শ্ৰীমতী পিংকী খাটনিয়াৰ জইন কৰিছিল। কিন্তু জইন কৰাৰ পৰা তেখেতে বিদ্যালয়লৈ অহা নাই। আহিছিল জুন মাহৰ 1 তাৰিখ আৰু 4 তাৰিখ, এই দুদিন আহিছিলে। আহি পেলাই আকৌ নাহিলে। নহাৰ ক্ষেত্ৰত আমি আগষ্ট মাহত লাষ্ট সপ্তাহত আমাৰ মেনেজিং কমিটি হৈ এখন ৰিপৰ্ট লিখিলোঁ। ৰিপৰ্টটো দিলোঁ। তাৰপিছত সেই ৰিপৰ্ট মতে অফিচৰ মানুহবিলাকে হেৰি, পে আপ কৰিলে, দৰমহা বন্ধ কৰিলে। Oh, nelitum kesung lason lo, sir. Mane ne dak Mukindur LP School along SMC along a president lo. Nelitum kesung ke nelitum la baideo alam lo. Baideo alam lo, assistant lo. Si lo baideo amen ke Pinky Khatuniar. La asor abang Guwahati. Guwahati si dopo alang. Anke ladak school nangkejon ke chiklo jon phli pho dolo. Oh, dolo lasi long anta vangve. Lasi school osomar jo theklonglo nanglitum ta sungpiklo, lo kacharli kaita lason si nangmanlo. Anke, lasi koson ma nanglitum kamathaji. Ante la kene school la kene tum ke chinine ma, inspector ke chinine ma lahai? Inspector ta vanglo batai ahin thom vang-etlo ladak. Nangta, anke koson tong kap son ilo ne. Anta hala inspector atum, BPO atum ta vanglo. Anke sala baideo atum kopine ta vangpiklo, kaita dak inquiry atum vanglo. Son ne latum ta, son ton vang achingvailo ne, lahai. Oi, vangvepin la, baideo abang ke. Lo kethan a-teacher nangtoilo office pen. Anke nangtoilo, Khatuniar baideo si nangtoilo he. Amat latum ningkan, pini hari ningkan kepleng pho anlo, chiklo jon throksi bak dolo, seta vangvepin lang, vangvepin mane laso inquiry vanglo office pen, laso office pen inquiry kevang alamthe abang ke, je master Mondol abang ke non stand abang chokche pusi abang inquiry vangbomlo, si nelitum la committee AFC atum ta